Nyob zoo na, kuv coj peb mus ncig ua si nyob rau pem toj siab na. Qhov no yog ib lub zos uas nyob rau puag pem roob, kho siab heev. Lub zos no yog zos Hmoob, lub zos no hu ua zos Ub Npub no. Yog leej twg nyiam los ho tuaj, kuv mam coj nej mus ncig ua si saib lub zos no. Nyob hauv no muaj cov tsev Hmoob muaj xws li kaum ntau yim nyob rau hauv no. Lawv kuj nyob tau ua ke sib koom siab, nyob tau lom zem thiab kho siab heev. Lawv kev ua noj ua haus nyob rau hauv lub zos no yog ua liaj thiab ua teb pob kws. Lawv kuj yug tsiaj txhu, yug qaib, yug npua, yug nyuj, yug twm tej nyob rau hauv lub zos no. Nyob ntawm no muaj tej toj roob hauv pes nyob puag tim tej kuj txaus tu siab heev li thiab. Hnub no kuv coj xws li peb muaj xws li peb plaub leeg peb tuaj ncig ua si rau ntawm lawv lub zos no. Thaum peb tuaj txog lawm peb kuj saib tau lawv nyob kuj tseem txom nyem heev thiab kuj kho siab heev. Yog leej twg nyiam los ho tuaj ncig thiab kuv mam coj nej mus saib. Nyob rau qhov no kuv yuav coj peb mus saib ib lub qhov tsua nyob rau sab hauv, nws muaj tej pob zeb zoo nkauj thiab lom zem nyob rau hauv. Kuv yuav tsis tso yav hauv vim rau qhov hauv dub dub. Tuaj ib hnub tuaj sab tshaj plaws li na. Tuaj ncig ua si, cov tsheb tuaj ces sab tshaj plaws li. Ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws tau pab txhawb nqa mus lawm yav tom ntej.